Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay hateten, nia seidauk ko'alia atu halo revizaun ba Konstituisaun Repúblika Demokrátika de Timor-Leste, maibé halo de'it semináriu ba revizaun. Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay hato'o kestaun ne'e ba jornalista, bainhira remata hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Kuarta ne'e. Nia dehan, balun ko'alia ba públiku hanesan agora daudaun atu halo ona revizaun ba Konstituisaun. Porque tuir ita-nia painéis sira ko'alia, ita-nia Konstituisaun la sala, interpretasaun iha artigu balu mak sala. Ba sira ne'ebé ke presiza hadi'a, talvés artigus balu. Mas ida-ne'e mós tenke iha komisaun ida para hodi haree. Prosesu sei prematuru, inísiu liu. Tuir Prezidente Parlamentu katak, seidauk halo revizaun, foin halo semináriu. Aleinde servisu Parlamentu ba tinan 2026, karik sei foku mós ba lei sira. Hatán ba ida-ne'e, Prezidente Parlamentu dehan iha inklui rejimentu Parlamentu, tanba tempu to'o ona atu halo revizaun. Emerenciana Pinto, STL News.